Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 15 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Kuwaitor modot Rohingyar mamala hól goríbor. BNPr aros Bangladecór razar bút goríbor. Airbasor hámla, Mog bagi dháiyor luksan. British hókumotor aros Daw Aung San Suu Kyi re zelottu eri dibor. Bormar military zulum, Rohingyar fuaindóre hátiyar dóraibor. NUGr hókumote toiyari hátiyar diyé dhái ettefak ói military hótom goríbor. UN, UNICEFor húciyari, Borma decór landmineor luksan. Kuwaitor hókumotor president Amir Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Abdul Wahabor torfóttun Bangladecór hókumotor president Muhammad Shahabuddin loiyóna mocuwara goijjé dé íbar modé Kuwait edde Bangladec loi muúmikká duniyar decóre torkir sáte ham gorí zaibolla dé. Héndilla Myanmar Arkan Stateor bidittún zulum hái Bangladecót sáhara loiyé dé. Héndilla Rohingyar mamolar uore Kuwaitor hókumotor presidentor torfóttun lagatar modé modot gorí Rohingyar mamolaré cántir torof hól gorí zaibolla buli Middle East loiyóna toiyarit loibolla ar Bangladecór presidentor torfóttun aros goijjé. Aró fúañti Rohingyar mamolaré diyan diyóna modot gorí aiyé dé híyanor uore Kuwaitor hókumotor torfóttun becá-becí Bangladecóre cúkuriyagan adai goijjé dé híyanor fúañti Rohingyar mamolar uore yó becá-becí ferecani zahér goijjé. Yián óiye dé Kuwait report. Bangladecór hókumotor BNP, Bangladesh National Partyr furan Prime Minister Begum Khaleda Zia de BNPr Secretary General Fakhrul Islam Alamgir de BNPr dui lombor zimmadar Mister Tarique Rahmanor torfóttun héndilla 2025 Julai de Ogostor dormiyanor mazé decór razar Prime Ministeror bút gorí zaibolla buli Bangladecór toitta hókumot hísafe zimma diyé dé Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Doctor Muhammad Yunusor torfóttun 2025 furantir modé bút gorí zaibo buli hoi elan goríleyó BNPr torfóttun Ogostor modé bút goríbolla buli aros goijjé dé híyanor fúañti. Muúmikká decór bútore cántir torof milamici gorí bút gorína decór bútore sóre mamola ham gorí zaibolla buli BNP de oinno aró siyasi dhái ókkole yó toitta hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé BNP report. Myanmar Arkan Stateor bidittún nizor hók azadire faibolla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjire dhái ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla ARA, Arakan Rohingya Army de héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization, e tinuwa dhaire zibá VOA, Voice of America, Burmese media torfóttun hóra maincór dhái buli hoi nam diyóna. Aró fúañti héndilla Islamic group-or hóra maincór dhái loi Voice of America torfóttun estemal goijjé dé yián Arkan State-or bútore asé dé fura Rohingya lakkán luksan de muúmikká ferecan óde héndilla torika loi VOA torfóttun leikké dé yiánor uore fura Rohingya torfóttun mamola yiánor uore VOA-r uore fight gorón becá-becí zoruri. Héndilla Arkan State Maungdaw Butidong de oinno cóor ókkolor bútore ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de oinno Rohingya hátiyar dóijjire dhaiyór lorasora bari aiyé dé híyanor modé Arkan State-or bútore asé dé Mog ókkol bicí ferecanit asé buli yó Mog bagi dhaiye elan gorér dé híyanor fúañti. Héndilla Mog bagi dhái loi de ARSA loi larái din bodin bari aiyé dé íbar modé Mog ókkol bicí luksan ókkol mukabela gorá forer buli yó Mog bagi dhaiye cíkar goijjé dé híyanor fúañti. Zin Burmese media ókkol asé hítara Rohingyare hóra maincór dhái loiyóna oinno group loiyóna fúañ gorí istemal gorér de yían Rohingyalla ekkán bicí boro afsósor luksanor hotá buli yó insaniyotor hókor dháke de fura Rohingyaye ferecani gorér. Yían óiye de ARSA report. Myanmar NLD, National League Democracy r zimmadar State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re Myanmar military toitta President Min Aung Hlaing ottór bon gorí rakíyena 5000 uore foijjonto siyasi daidor hodi ókkolore bon gorí rakí de héndilla manúic ókkolore zoldi eri di zaibolla buli British hókumotor foreign minister de héndilla Oxford University r master ottór muúmikká Daw Aung San Suu Kyi re eri dibolla héndilla ekkán borosa gorér buli yó British hókumotor elan gorér de yíanor fúañti military council ottór decór bútore insaniyotor hókuk mani zaibolla de, decóittare modot goríbolla de, héndilla mainly de Bormar bútore oinno zaga ókkolor modde yó Daw Aung San Suu Kyi re ziyólottu zoldi eri dibolla buli beca beci horotal gorér de yíanor fúañti Daw Aung San Suu Kyi sára honó siyasi torof boithókor sáñte mabola hól noóibo de yíanor fúañti muúmikká Daw Aung San Suu Kyi de siyasi dair ókkolore ziyólottu eri don beci zoruri buli yó British hókumotor dorhás goijjé. Yían óiye de UK report. Myanmar Arakan State Sittwe ekka fore Mog bagir dái Rakhine Army ttorfóttun kobza gorí loibó de, larái goríbo de hálot loiyóna, héndilla fulic military ókkol tinnán cóoror modé becá becí barái diyé de zaga inor nam de óilde Sittwe ekka, Chapru, Meyong zaga inor modé military barái diya óiye de híyanor fúañti no. Ekka fur modé asé de Rohingya refugee ókkol IDP camp ekkánor bíditte 300 uore foijjonto Rohingyar fuain military council ore diya foribó buli hoi, héndilla nam geram loiyóna, hátiyar ókkol diyóna, ekka fur modé becá becí military ye Rohingyar fuain dóre istemal gorér ar laráir modé cíkar goríbolla de Rakhine de Rohingyar bútore naforot de héndilla hoijja dhoóñr de héndilla torika loiyóna military ye istemal gorér. Ekka fur modé ehón becá becí Rohingyar fuain ókkolore nam geram loi aiyé de yíanot bicí dhoóñr de ferecanit asé buli yó ferecanir sáñte Arakan Times or modé ekka fur bíditte report goijjé. Military de Mog bagir dháiyor zulumor zoriya Rohingya ókkol Arakanot tákonor modé bicí muckil ói giyé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor toitte President Duwa Lashi La de NUG r Prime Minister Min Aung Hlaing or torfóttun Bormar bútore éino mahammé de héndilla becá becí takotwar military hélaf hátiyar dujire dhái inore mumikká layok asé de hítarare NUG r hókumotor modé cámil gorí hókumot hísafe zimma loiyóna mumikká military kanunore hótom gorí zaibolla bála torikar rastat foóñsibolla buli decór bútore hátiyar dujire dhái beggúnore ettefak óibolla buli aros goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla éino mahammé zibá MNDAA, TNLA, AA hóde dhái tiníwallá miliyóna NUG de ettefak ói mumikká military hótom gorí federal democracy de decóitta hókumot boni aibólla de military ye zulum goré de héndilla ítarare decór bíditte dáfaibolla buli becá becí siyasi torofot de beggúne miliyóna ham gorón zoruri ar beggúnore diyan dibolla yó aros goijjé. Yían óiye de NUG report. Myanmar Arakan State de oinno zaga ókkolor modé becá becí manúic ókkolor héndilla zandar sis ókkolor landmine fúçonor zoriya zan mal ókkol hári zar goijjé yíanor uore UNICEF de UN or cif or torfóttun becá becí ferecani zahér gorér de híyanor fúañti no. Héndilla zaga ókkolor modé noloribálla de, honó sisore nodóribálla de, héndilla zaga ókkolor modé oinno zalibálla bicí maná gorér de híyanor fúañti no. Héndilla becá becí zaga ókkolor modé héndilla hátiyar dujire dhái de military council or torfóttu yó larái soler de híbar modé landmine buwánor zoriya héndilla afúitta landmine ókkol asé de híyanor modé manúic ókkol lorasora gorér de thaimor modé fúçonor zoriya bicí luksan hálotor modé mukabela gorá forer de híyanor fúañti no. Mumikká Bormar bútore asé de decóitta ókkolottún bicí húñciyar tákibolla de, zaga ókkolor modé lorasora nogoríbolla de, mumikká decór hálot aró becá becí landmine or zoriya decóitta ókkolottún zan mal hári zaibo de yíanor uore UNICEF de UN or dhái ókkole sinta gorér. Yían óiye de UNICEF report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.